kolmkümmend euroli . kolmkümmend eurot , muidugi , siis ei tule maha , muidugi , ma olen loomulik . ja siis ma ketrasin seda kahte asja , et ma ei saa nagu selle kahe asja pärast maha tulla . ja siis ma lihtsalt jooksin ja korrutasin omale , et ma ei anna alla , ma ei anna alla , ma ei anna alla . ma lihtsalt nutsin ja jooksin siis ja  siis läks mingi hetk , läks Leila luik või üks luik läks mööda . Neid luike on tuvastada keeruline . Läks mööda , siis mõtlesin , et nii , mine pekki , ma olen nüüd kolmas , ma pean sellest kohast kinni hoidma , aga mul on nii valus . ja siis äkki 2 kilomeetrit või 3 kilomeetrit oli lõpuni ja siis läks veel üks tüdruk mööda ja siis ma mõtlesin , et täiesti pekki , et nüüd ma olen nagu neljas . ja ma üritasin tal kannul püsida ja ma mäletan , mul oli nii kuradi valus , mul silme ees virvendus , mu jalad olid nagu puutükid all , nad  täiesti valus tuikasid ja aga ma üritasin seda nagu vahe jäi samaks , ta jooksis must mööda , vahe jäi samaks , aga ma ei jõudnud jah , ma ei suutnud . ja lõpetasid lõpuks selle võistluse siis lõpuks neljandana jah . ja ma jooksin üle finišijoone ja need pildid , mis ma pärast nägin netis , lihtsalt komöödia . aga seda on praegu naljakas rääkida , aga on see mõistlik tegevus ? vaat ma ei tea , vist ei olnud . vist ei olnud ? mis Indrek pärast ütles , et oli seda vaja kõike teha niimoodi , kui sa tegid või ei olnud ? selles mõttes , et organism sai kõva pingutuse , see , et ma alla ei andnud , kindlasti andis mulle nii-öelda tagasiside nagu , et võib-olla edaspidi ka , ükskõik kui raske mul on , nii raske mul ilmselt mitte kunagi enam olema ei saa . ja kui ma sellest nüüd ära taastusin , see võttis umbes nädal aega , kuni mu lihased lõpuks nagu liikuma hakkasid . 10 kilomeetri distantsi peale taastumine võttis nädal aega aega . no nädala pärast ma suutsin juba kükke teha kangiga , et nagu enne seda . ometi sa olid ju ennem treeninud ja kõik asjad teinud , eks . ma jooksin ennast lihtsalt .